Cos'hè l'insulazione? Salute! Ai dumande nant'à l'insulazione? Eiu, Sciuccò, ti rispundimu. L'insulazione o perniciosa hè quandu a timperatura di a persona hè troppu alta è ch'ùn la ci femu à falla calà. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Di regula, a persona hà una timperatura intornu à 37 gradi. Hè cusì ch'ella hè bè. Quandu u cerbellu trova ch'ellu face troppu caldu drentu à noi, dà l'ordine à a pelle d'emette calore. A pelle u face sorte sottu à forma di raggi invisibili chì trascinanu calore. O cù u sudore. Ma quand'ellu face propiu caldu è umidu fora, marchja menu bè. Chì ci hè digià assai calore è gocce d'acqua ind'è l'aria. Pò accade dinù chì a persona ùn si possi più rinfriscà. Tandu ùn ci sentimu bè, a nostra pelle hè calda è rossa, avemu a sete è simu stanchi. Pudemu esse sturduliti, avè u crescicore o a pena in capu. Hè què ch'o chjamemu un'insulazione. Per ùn avenne micca, ùn ci vole à fà cullà a nostra timperatura quand'ellu face u caldu. Per quessa ùn ci spunimu à u sole, stemu piuttostu à l'umbria. Femu attività calme, o stemuci nentru à l'ore più calde. Hè dinù impurtante di beie di più acqua chè di regula quand'ellu face troppu caldu. S'è n'avemu un'insulazione è ch'ùn la ci femu à fà calà a nostra timperatura, ci tocca à andà subitu ind'è u duttore. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè un'insulazione.